Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, jekon na·simang phone screen-o video-ko nikna gita man·enga. Ian bilongen dukni kattamo ripengrang. Ian garian obosta dongpilgijaniko na·simang video-ni clips-o nikna gita man·enga. Ian kobolko man·soani gitade, January 21, da·al Robibar salni bako North Garo Hills, Bajong Do·bakol minggipa biapo gari car bolsa current post-ko salgaka gita dakenba accident ong·aniko na·simang video-ni clips-o nikna gita man·enga. Iano kobolko man·soani gitade manderang bilongen julumrang ong·tokahana ua manderangko hospital-china sana banako dakna gita ra·angaha ine kobolna parangataniko dakaha. Aro salgipa mandekoba police department-ni manderang rim·angaha ine kobolna parataniko dakaha. Ian bilonge dukni kattamo ripengrang. Uni gimin na·simang jerangan garirangko salengon simsakbee salpabo ine na·simang sakantikoba kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Da·o na·simang adita phone screen-o video-ni clips-ko niangna gita man·gen. Ia garide ian. Ia nomborkoba nibo ia. S01 FT 1312. Ia gari jagnisan ong·enga, mande. Obosta ong·jok ia mikkangchide. Ia dakatjok. Ia, ia. Ga·suang ia. Ian Do·bakol song ong·a.